Eskola ba Uma. Olá, kolega sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi bá aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Kolega sira, ohin loron mai ita bá aprende lisaun kona-ba literasia Tetun hamutuk ho Profesora Natália. Hakmatek bá hodi aprende. Literasia Tetun. Bondia, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, Profesora Natália, iha lisaun literasia Tetun. Ohin, ha'u sei lee poezia ida ba imi. Maibé, molok ita hahú, mai ita hananu laik nananuk furak ida, hanesan tuirmai ne'e. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Loron ida-ne'e, hahú hanesan ne'e, istória furak ida ne'ebé ha'u atu lee. Agora, ha'u sei lee poezia ida ba imi, ho nia títulu mak Timor. Hakerek-na'in Milka Pinheira. Timor, husi ó ha'u hetan terus. Husi ó ha'u hetan ksolok. Husi ó ha'u hanaran ha'u timoroan. Agora, tempu ba pergunta sira. Hatán pergunta sira tuirmai ne'e ho resposta ne'ebé loos. Sé mak hakerek poezia ne'e? Poezia ne'e nia títulu saida? Di'ak, kapás tebes. Alin sira, imi gosta ka lae? Poezia ne'e buat di'ak. Loos ka lae, alin sira? Tanba ne'e, iha uma keta haluha aprende lee, atu nune'e imi bele lee poezia barak. Agora, ita sei aprende kona-ba liafuan gramátika. Horisehik, ohin, orsida, aban, horibainhira, bainhira, tuku hira. Uza liafuan iha leten ne'e hodi forma fraze. Mai ita haree hamutuk. Horibainhira mak ita bá merkadu? Ha'u bá merkadu horisehik. Bainhira mak ita sei bá klínika? Ha'u bá klínika orsida. Bainhira mak ita sei bá enkontru? Ha'u sei bá enkontru aban. Tuku hira mak ita sei bá klínika? Ha'u sei bá klínika tuku 2. Alin sira, mai ita haree hamutuk liafuan sira iha leten ne'e. Ita uza horisehik atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé foin akontese loron ida antes. Ita uza ohin atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé foin akontese daudaun iha loron ne'e. Ita uza orsida atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé atu akontese kedas iha loron ne'e. Ita uza aban atu ko'alia kona-ba buat ruma ne'ebé atu akontese iha loron ida oin mai. Ita uza horibainhira atu husu kona-ba buat ne'ebé akontese ona. Ita uza bainhira atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé akontese oras ne'e, ka atu akontese loron tuirmai. Ita uza tuku hira atu husu kona-ba tempu espesífiku ida, hanesan iha relójiu, bainhira buat ruma akontese. Di'ak, kapás tebes. Alin sira, ida-ne'e mak ita-nia lisaun ba ohin loron nian. Keta haluha estuda nafatin iha uma. Alin sira, tópiku ikus ne'ebé ita sei aprende mak testu prosesuál. Imi prontu? Alin sira, testu prosesuál katak hakerek instrusaun ba ema atu halo buat ruma. Ezemplu, reseita. Reseita halo bolu, reseita ba halo modo, no seluk tan. Mai ita lee hamutuk testu prosesuál halo budu bilimbi. Hakerek husi M. I. dos Reis Piedade ho nia ekipa. Bidasi haruka nia oan-mane Sahe bá ku'u bilimbi. Bainhira Sahe lori bilimbi mai, Bidasi haruka nia oan-feto Wewe halo budu. Primeiru, Wewe fase tiha bilimbi hirak-ne'e. Depois, nia ko'a sai tiha nia tutun, no ko'a halo lotuk. Nia tau bilimbi ne'e iha basia ida. Wewe kahur bilimbi ho masin, liis boot, ruku no ai-manas. Depois de kahur hotu tiha, nia tau iha butir boot ida. Mauleki gosta tebetebes han budu bilimbi ho etu. Alin sira, ida-ne'e mak testu prosesuál halo budu bilimbi. Ida-ne'e mak ita-nia lisaun ba ohin loron nian, keta haluha estuda nafatin iha uma. Adeus! Kolega sira, ita foin aprende tiha ona kona-ba ita-nia lisaun literasia Tetun. No tuirmai, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba lisaun literasia Portugés. Tempu Portugés. Um peixe no mar, eu vi, eu vi. Um peixe a nadar aqui e ali. Por causa do peixe eu vi, caí. Fiquei constipado, atchim, atchim. Um peixe no mar, eu vi, eu vi. Um peixe a nadar aqui e ali. Por causa do peixe eu vi, caí. Fiquei constipado, atchim, atchim. A lição de hoje, vamos aprender as formas dos sólidos geométricos em português. Estão pronto? Boa! Vamos lá! O círculo, o quadrado e o triângulo são formas. Nós chamamos esta forma um círculo. Nós chamamos a esta forma um quadrado. Nós chamamos a esta forma um triângulo. Estas duas formas são iguais. Nós chamamos a estas formas círculos. Estas duas formas são diferentes. Nós chamamos a estas formas círculo e quadrado. Estas formas são todas triângulos? Não. São todas círculos? Não. São todas quadrados? Não. Estas três formas são todos iguais? Não. São diferentes? Sim. Quais são os nomes destas três formas? Círculo, triângulo e quadrado. Esta forma é diferente desta? Não. Esta forma é igual a esta? Sim. Como chamamos a esta forma? Triângulo. Muito bom! Agora, vamos ouvir uma história intitulada de As Férias. As Férias. Autores: Maria de Fátima Maia e Marino Tavares. O João e o António são bons amigos. As férias estavam quase a começar e o João telefonou ao António. Mas antes de começar, vou convidar a mana Zélia para ler comigo. Mana Zélia, vem já. Estou? Estou, António. Olá, sou o João. Ah, olá. Estás em Same? Não, estou em Dili. Só vou ter férias no próximo mês. E tu? Quando é que vais de férias? Olha, eu vou no próximo sábado. Já estou a precisar. Vais para Same, como é habitual? Não. Este ano vamos para a praia de Betano. Tenho um amigo que vai sempre para lá e gosta muito. Lá, o mar é azul e a água é muito limpa e agradável. É uma praia grande de areia branca. Aproveitamos também para visitar as atividades comunitárias, como a produção do sal tradicional e os lugares de churrasco ao longo das praias. Eu já conheço Betano e Selihasa e acho que vocês vão gostar. E as crianças vão passar o tempo todo dentro de água. Mas assim só tens uma semana de férias. O que é que vais fazer na segunda semana? Fica para o Natal. Este ano vou fazer uma semana em Natarbora no verão. Vão ser umas férias diferentes. E vão para a casa de um familiar? Não, desta vez vamos ficar numa cabana. A Maria não vai precisar de cozinhar. Ela diz que nunca faz umas férias a sério quando ficamos em casa dos familiares. Assim, vão ser umas férias mais tranquilas para todos. E tu, para onde vais? Ainda não sei bem, mas acho que vou passar uma semana na praia com os meus pais, em Atabae, e depois vou para Dili. Também vai ser muito interessante. Mas vais sozinho a Dili? Não, a Maria vai comigo. Bom, olha, tenho de ir para uma reunião. Desejo-te umas ótimas férias e depois eu telefono-te e combinamos qualquer coisa. Está bem. Umas boas férias para ti também. Adeus. Beijinhos a todos lá em casa. Adeus, António. Acabou a nossa história. Gostaram desta história? Agora, respondam às seguintes perguntas. Qual o nome das duas personagens desta história? O nome das duas personagens é o António e João. Em que dia da semana o António vai de férias? Ele vai num sábado. Quanto tempo vai ficar o João na praia com os pais? Ele vai ficar uma semana. Quantos dias tem uma semana? Uma semana tem 7 dias. Quais são os dias da semana em que vamos às aulas? Segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira. Conseguiram responder acertadamente? Boa! Parabéns! Vamos entrar para a TPC. Vocês vão escrever o que gostaram de fazer durante as férias. Já está. O nosso tempo acabou. Até aqui a nossa aula de hoje. Bom trabalho. Vemo-nos amanhã. Adeus! Kolega sira, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba matemátika. Tempu Matemátika. Olá, alin sira. Hamutuk fali ho ha'u, Mestre Inocêncio, iha aula matemátika. Konteúdu ba loron ohin nian mak orden kresente no dekresente. Alin sira, númeru sira ita fahe ona ba orden rua, mak orden kresente no orden dekresente. Agora ita sei aprende kona-ba orden kresente. Orden kresente mak ordena númeru sira komesa husi númeru ki'ik ba to'o númeru boot. Ita bolu ho forma kresente. Númeru sira-ne'e tenke ordena tutuir malu. Agora, ita sei aprende ordena númeru to'o 20 ho forma kresente. Iha ne'e mestre prepara ona númeru sira. Iha ne'e alin sira bele haree katak númeru sira seidauk organiza ka seidauk ordena ho loloos. Agora, ita sei ordena númeru sira ho forma kresente. Iha ne'e, númeru ne'ebé mak ki'ik liu mak ida. Nune'e, ita hahú ho númeru ida. Foti númeru ida tau uluk. Tuir fali, foti númeru rua. Tuir fali, foti númeru tolu. Tuir fali, foti númeru haat. Tuir fali, foti númeru lima. Tuir fali, foti númeru neen. Tuir fali, foti númeru hitu. Tuir fali, foti númeru ualu. Tuir fali, foti númeru sia. Tuir fali, foti númeru 10. Tuir fali, foti númeru 11. Tuir fali, foti númeru 12. Tuir fali, foti númeru 13. Tuir fali, foti númeru 14. Tuir fali, foti númeru 15. Tuir fali, foti númeru 16. Tuir fali, foti númeru 17. Tuir fali, foti númeru 18. Tuir fali, foti númeru 19. No ikusliu mak foti númeru 20. Ida-ne'e mak hanaran ordenasaun númeru, hosi númeru ki'ik ba númeru boot, ka ita bele dehan ho forma kresente. Agora, ita sei aprende fali kona-ba orden dekresente. Orden dekresente mak ordena númeru sira komesa hosi númeru boot ba to'o númeru ki'ik. Ita bolu ho forma dekresente. Agora, ita sei estuda ordena númeru to'o 20 ho forma dekresente. Iha ne'e, númeru ne'ebé boot liu mak 20. Nune'e, ita hahú ho númeru 20. Foti númeru 20 tau uluk. Tuir fali, foti númeru 19. Tuir fali, foti númeru 18. Tuir fali, foti númeru 17. Tuir fali, foti númeru 16. Tuir fali, foti númeru 15. Tuir fali, foti númeru 14. Tuir fali, foti númeru 13. Tuir fali, foti númeru 12. Tuir fali, foti númeru 11. Tuir fali, foti númeru 10. Tuir fali, foti númeru sia. Tuir fali, foti númeru ualu. Tuir fali, foti númeru hitu. Tuir fali, foti númeru neen. Tuir fali, foti númeru lima. Tuir fali, foti númeru haat. Tuir fali, foti númeru tolu. Tuir fali, foti númeru rua. No ikusliu mak foti númeru ida. Ida-ne'e mak hanaran ordenasaun númeru hosi boot ba númeru ki'ik, ka ita bele dehan ho forma dekresente. Alin sira, lisaun loron ohin, ita sei aprende kona-ba multiplikasaun ho zero, troka orden multiplikasaun. Ezemplu, zero dala ida, no zero dala rua, no sira seluk tan. Baibain, ita la dehan dala zero, la hanesan ho bainhira ita dehan dala ida ka dala rua. Maibé, ita bele hanoin hanesan ne'e. Mai ita koko. Agora, tau fatuk musan haat dala zero. Ita bele halo ka lae? Oinsá atu tau fatuk musan haat dala zero? Labele, no ita bele foti konkluzaun katak lalika tau fatuk musan haat dala zero. Nune'e, nia rezultadu hira? Zero. Ita bele hakerek hanesan ne'e. Haat dala zero iguál zero. Entaun, multiplikasaun ho zero mak hanesan multiplikasaun ho númeru ne'ebé la iha. Ka bele mós dehan, multiplikasaun ho zero mak hanesan dala zero, katak númeru ne'e la mosu ka la iha. Agora, ita sei aprende fali kona-ba multiplikasaun bele troka orden. Agora, ita halimar fali fatuk sira atu hatudu buat seluk. Iha ne'e, ita tau fatuk rua dala tolu. Se tau fatuk rua dala tolu, hamutuk hira? Loos, neen. Oinsá atu hakerek? Hakerek hanesan ne'e. Rua dala tolu iguál neen. Agora, ita uza fatuk seluk no tau fatuk tolu dala rua. Rezultadu hira hosi tau fatuk tolu dala rua? Rezultadu nafatin neen. Ita bele hakerek, rua dala tolu iguál neen, no tolu dala rua iguál neen. Rezultadu hosi multiplikasaun ne'e hanesan ka lae? Hanesan. Entaun, ita bele haree katak, bainhira halo multiplikasaun, ita bele troka fatin númeru nian. No nia rezultadu sempre hanesan de'it. Ezemplu, alin sira la hatene rezultadu hosi hitu dala haat. Bele koko troka haat dala hitu, tanba rezultadu hanesan de'it. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Ida, tau fatuk tolu dala lima, no tau fatuk lima dala tolu, kompara nia rezultadu hanesan ka lae. Rua, tau fatuk tolu dala haat, no fatuk haat dala tolu, kompara nia rezultadu hanesan ka lae. Tolu, tau fatuk lima dala rua, no fatuk rua dala lima, kompara nia rezultadu hanesan ka lae. Alin sira, ita-nia aula ohin loron sei ko'alia kona-ba konstrui gráfiku barra, gráfiku pontu no piktograma. Alin sira, iha aula liubá, imi aprende ona kona-ba oinsá buka dadus liuhosi informasaun. Imi mós aprende ona kona-ba organiza dadus ne'ebé ita hetan no reprezenta iha tabela frekuénsia. Ita mós bele reprezenta dadus iha gráfiku. Gráfiku mak hanesan figura dadus nian. Gráfiku iha tipu oioin. Maibé, gráfiku ne'ebé ita atu estuda mak gráfiku barra, gráfiku pontu no piktograma. Agora, ita sei aprende kona-ba oinsá konstrui gráfiku. Bainhira halo gráfiku, tenke iha liña rua. Ida liña orizontál, no ida liña vertikál. Ne'ebé ita tenke halo hanesan ne'e. Alin sira, ita sei reprezenta ita-nia dadus iha gráfiku ida-ne'e. Bainhira ita reprezenta ita-nia dadus iha ne'e, ida-ne'e mak hanaran gráfiku. António ho nia kolega halo peskiza kona-ba alunu sira ne'ebé gosta han ai-fuan. Rezultadu husi peskiza ne'e mak hanesan tuirmai. Alunu na'in-lima mak gosta han hudi. Na'in-tolu gosta han saburaka. No na'in-rua gosta han haas. Hosi rezultadu peskiza ne'e, ita bele reprezenta iha piktograma, gráfiku barra no gráfiku pontu. Oinsá atu reprezenta dadus ne'e iha gráfiku sira, mai ita haree hamutuk. Primeiru, reprezenta dadus iha tabela frekuénsia. Iha koluna primeiru, hakerek ai-fuan ne'ebé gosta han. No iha koluna segundu, hakerek totál alunu ne'ebé gosta han ai-fuan. Labarik sira ne'ebé gosta han hudi, hamutuk na'in-lima. Labarik sira ne'ebé gosta han saburaka, hamutuk na'in-tolu. No labarik sira ne'ebé gosta han haas, hamutuk na'in-rua. Ita reprezenta tiha ona dadus sira iha tabela frekuénsia. Tuirmai, ita reprezenta fali dadus sira iha gráfiku sira. Pinta gráfiku no hakerek iha liña vertikál totál alunu, no iha liña orizontál hakerek ai-fuan sira-nia naran. Halo hanesan ne'e. Ohin, ita pinta gráfiku no hakerek iha liña vertikál totál alunu, no iha liña orizontál hakerek ai-fuan sira-nia naran. Agora, ita reprezenta dadus sira iha piktograma. Ema na'in-lima mak gosta han hudi. Ema na'in-tolu mak gosta han saburaka. No ema na'in-rua mak gosta han haas. Nune'e, ita bele pinta ema nia oin iha ita-nia piktograma. Ida-ne'e mak hanaran piktograma. Piktograma katak gráfiku ida ne'ebé aprezenta dadus sira uza símbolu ka figura hodi reprezenta kuantidade. Tuirmai, reprezenta fali dadus sira iha gráfiku barra. Bazeia ba dadus hosi informasaun sira kona-ba alunu sira gosta han ai-fuan, ita mós bele reprezenta dadus sira-ne'e iha gráfiku barra. Ida-ne'e mak gráfiku barra. Gráfiku barra katak gráfiku ida ne'ebé aprezenta dadus sira ho forma barra ka koluna. Tuirmai, reprezenta dadus iha gráfiku pontu. Bazeia ba dadus hosi informasaun sira kona-ba alunu sira gosta han ai-fuan, ita mós bele reprezenta dadus sira-ne'e ba iha gráfiku pontu. Ida-ne'e mak gráfiku pontu. Gráfiku pontu katak gráfiku ne'ebé aprezenta dadus sira ho forma pontu. Bainhira alin sira haree gráfiku sira-ne'e, maske gráfiku sira-ne'e la hanesan, maibé gráfiku sira-ne'e hatudu dadus ne'ebé hanesan. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Haree didi'ak gráfiku barak tuirmai no hatán pergunta sira iha kraik. Ida, hosi gráfiku iha leten, tempu ida ne'ebé mak mosu barak liu? Loron hira? Rua, tempu ida ne'ebé mak mosu uitoan liu? Loron hira? Di'ak alin sira, ita-nia aula ba loron ohin nian to'o iha ne'e. Ha'u espera alin sira bele aprende iha uma hamutuk ho maun no biin sira, atu tulun alin sira halo traballu ne'e. Bom trabalho no adeus! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende tiha ona kona-ba matemátika. Tempu Múzika Kultura. Marsa Agrikultór. Agrikultór Timor-Leste, agrikultór Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Agrikultór Timor-Leste, agrikultór Timor-Leste, hametin agrikultura sustentável Timor-Leste. Halo di'ak ekonomia, halo metin sosiál, halo buras ita-nia rain no kultura Timor-Leste. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Agrikultór moris metin, hodi bele ukun rasik an. Viva agrikultór! Viva! Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!